Allez, vas-y. Alors voilà, je suis allée voir donc une pauvre femme qui a déjà un grand âge, plus de 80 ans, donc qui toussait, mais alors toussait, mais à pas dormir, à avoir des maux de tête, à avoir de la fièvre. Elle était carrément, carrément, tu vois. Ouais. Et ben écoute, je lui ai fait le V12, Ouais. mais sans chauffage, tu vois. Juste Sans moxa. sans moxa. Sur l'aiguille. Oui, parce que comme elle avait de la fièvre, tu sais qu'il ne faut pas mettre quand tu as de la fièvre. Bien sûr. Eh bien, je lui ai fait que ça. Et presque les 3/4 d'heure que je suis restée avec l'acupuncture, la toux de temps en temps, elle faisait une toute petite toux, mais sans fatigue. Alors que moi, je l'avais au matin. Il pouvait pas. Ah oui, d'accord. Ah oui. Voilà. Tu as bien fait le V12. Oui. Ouais. Il était douloureux. Oui. Ah oui. Ah oui. Et je l'avais bien cherché. Dessous la deuxième vertèbre, à 1,5 cm du milieu. Vers l'externe. Tu vois. J'ai touché là, pan, alors que j'ai touché ailleurs pour voir, rien. Je suis revenue là, c'était le point. Et quand je suis partie, elle était presque impeccable. Elle a dit vraiment, il y avait une copine qui était là, elle a dit, mon Dieu, regarde, entre ce matin et maintenant, la différence. C'est pas chou du poumon. Bravo. Voilà. Tu l'as sauvé, Janine. Ah, Non, punaise. c'est pas le point pour moi. Non, c'est le V13, le point chu. Ça, c'est la porte du vent. Voilà. La porte du vent. La porte du vent. Et si tu fais le point chu du poumon, ça n'est pas pareil. Non, ben, Mais non. Parce que là, c'est la porte. Donc tu... voilà. Avant, que C'est le avant premier. que le vent il rentre, Il rentre tout à fait en à l'intérieur. profondeur. Voilà. Là, tu... On est en surface. En En fait. surface. Voilà, je suis contente. Hein. Ah bah tant mieux. Ben, elle avait cette pneumonie, enfin cette bronchite depuis combien de temps? Ah ben, depuis 3 jours à peu Ah oui, près. donc c'était assez récent. Ah oui, c'est récent. C'est quand, en allant chez des cousins qui avaient le truc viral, elle a attrapé. Parce que maintenant, il y a beaucoup de gens qui ont des toux, mais c'est des toux qui durent depuis... Mais donc, elle avait de la fièvre. Elle avait attrapé tout 38 de suite, encore aujourd'hui. tout de suite Voilà. de la fièvre. Oui, c'est Ça pour a ça que augmenté c'est en... pour ça que C'est je pour l'ai ça pas que ça a fait. bien marché, parce que c'était au début. Parce que des fois, quand tu arrives vers la fin, ou Ouais. c'est Non. difficile à enlever. Le V12, il marche toujours bien. Tu relèves toujours la C'est toux super, et tout hein. ça, avec le V12. Oh là là, la différence, t'aurais vu, Enfin, Pierre. moi, tous les cas que j'ai eus. Hein. Elle était contente, hein. Quand je suis partie, Après, vraiment, elle était... Et la copine qui était à côté aussi, elle n'en revenait pas, hein. D'accord. Bon, eh ben voilà.